Иахьа инаркны ихацыркуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса аҵра иазку аконкурс. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыхтәуп зметраж кьаҿу афильмқәа ҩбеи адокументалтә фильми. Зметраж кьаҿу афильмқәа рҭыхраҿы рхы аладырхәырц рылшоит 18 шықәса инаркны 45 шықәсанӡа зхыҵуа ҳтәыла ауааԥсыра. Адокументалтә фильм аҿы акәзар, 18 шықәса инаркны. Аконкурс ҳазлаго арҭ аиубилеитә рыцәқәа ирызкуп. Насгьы аконкурс, убас ҳгәы иаанагоит, ҳаицәажәан, есышықәсатәи аконкурс ҳәа иҟаҳҵарц иаҳҭахуп. Ишыжәдыруа еиԥш, аҿар аус рыдулара хадара злоу усуп, убри аҟынтә аконкурс зхы алархәра азин змоу хәыҷык рықәра маҷхоит. Амала абрагьы ак сҳәарц сҭахуп, абри асахьаркыратә фильмқәа иҟазҵо, убарҭ рықәра маҷны иҟаҳҵоит, усуми, адокументалтә фильм ҟазҵо, уа изҭаху зегьы иҟалоит аус адулара. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, аконкурс атема Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса аҵра иазкуп. Аха уи иаанагаӡом атематика зегьы аибашьра мацара иазкызар ауп ҳәа. Афильмқәа зегьы ԥсыуа бызшәала ауп ишыҟало, аха уи иагәылало афырхацәа ирымоуп азин урыс бызшәала ацәажәара. Аконкурс шьақәгылоуп аетапқәа хәба рыла. Раԥхьа аетап, ишԥасҳәари, абри асинопсис, иара аҵакы иҭихырц ииҭаху, изеиԥшроу аҵакы ишьҭаргыланы иааганы иҳаиҭароуп. Нас ианҳаиҭалак, ҳанаԥхьалак, абри аекранизациа иаԥсоу, иаԥсаму ҳахәаԥшуеит. Иаԥсоу, иаԥсаму, нас асценари аҟаҵара идҳҵоит. Асценари ҟаиҵалоит, значит, ҩымз уа имоуп, ҩымз асценари аҟаҵара, нас убригьы аконкурс иахысуеит, убри ианахыслак ашьҭахь акомиссиа иалырхыр, ибзиоуп ҳәа, нас, в общем, аҟәрышь ирҭоит, и афильм аҭыхра далагоит. Зметраж кьаҿу афильмқәа ҩба рҭыхразы Аԥсны акультура аминистрра иазоунажьуеит 300-300 нызқь мааҭ. Адокументалтә фильм аҭыхразы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд иазоунажьуеит 400 нызқь мааҭ. Ҳаилацәажәан иҳаӡбеит ҳаицхырааны, Даур Вадим-иԥеи ҳареи, фонд инвалидов ҳәа изышьҭоу, нас, ветеранцәа, инвалидцәа рзыҳәан абри документалтә фильмк ҭыхны, нас ари историоуп, аԥхьа ахәыҷқәа зхәаԥшуа аиаша разҳәо, убыс ҳаицхырааны иҭаҳхыр ҳҭахуп, уи ус бзиоуп. Иахьа аконкурс абра алаҳәара иаҟарҵо, агәаанагара сымоуп ирацәаҩны ишырҭаххо аҽалархәра. Ҳара иахьынӡаҳалшо зегьы ҳрыцхраауеит знапы алаку. Аус бзиа алҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит еизазгьы иахьа иахаҵгылоу. Аԥшь-етапк ирхысыз ахәбатәи аетап аҟны далагоит афильм аҭыхра. Уи мҩаԥысуеит лаҵарамза 11 инаркны нанҳәа 25-нӡа. Аҵыхәтәаны ихиоу афильмқәа ргәаҭара мҩаԥысуеит цәыббрамза 5 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.